bro. Can you Yeah. send? Bro, what the fuck? You want alien or something? Holy. Ano, Wow. G? You see something? Something you need? Okay. Put your feet on the red. Oh! Let's go! Let's go! Gago, may report. Why you play ball? You Hey, Piggy, I papa! support you. Don't worry, Piggy. Just play your game. Good. You have droner here. I got you. Yes. Game. Game, ba ako, game. Baris? Yeah. Asa Pirates yan, yeah. Sure, I'm playing in Pirates. Uy, utang ina nyo, ha? Tara, pula tayo. Pula. What, bro? Okay, that's red. Even. Even na, bro. Oh, nothing here. Sir, Tara, wait, live me, sir, live. Gamit right, mga boss, right. Sabihin nyo pa, PR pa, pre. PR pa. Hold ko pa. Go, PR Oh, pa. tangina nyo, bubog kayo sa amin. Putang ina, binigbog ka ng mga yun, pre, ha? Dito pa rin ako. Buhay Yan, pa rin. diskarte ba nyo, pre? Base tayo. Tayo na, kalaban pala yung isa, par. May lokal Dalawa ka kami ni Piggy. Ready. Wait lang. Okay, ready. Dashing here, low hydro. Green. Baba tayo generator. Upper high. Generator. Kaya par, generator tayo. Baba tayo pa generator. Tara, wave na. Low high, clashing. Wave na. Sesame. Left grass. Thank you. Okay, left grass. Wave na. Harap muna. Kaya harap muna. Galing ano ah? PR to ah. Palag pa sa buhay, para. Palag pa sa buhay. Palag pa. Fuck you, Burat. Fuck you. Wait Fuck lang you. muna. Ready lang. Giran. Wait lang ba sa pabulan saglit. Wait me, 12 seconds. Wait me, I'll be there. Come and resume. Ready. Silang pa. Dalawa pa sa amin, dalawa. Copy. 3 seconds. Wait only. Recon kayo para. Tangya. Nadidisisig. I'm okay. Ready lang. You okay? Yeah, we're good. Tara, blue na. Baba tayo pa yan na. Tara, diretso tayo generator pa sa Hydra. Okay, diretso. Pamid, dashing. Pamid daw. Tara, pasok lahat. Puta, may galing kaliwa. Nawat pa kaliwa, pre. Tangina, nagham. Gusto yung puking ina mo, por. Tumegil. Tumigil, lang boss. ako. Sayang, par. Base tayo isa pa. Shishi doggy? Shishi daw, game puta. Ang lumabas na lang, pre. Wait tayo, par. Shishi dog. Puta, wait lang. Sinasabi ko na sa kayo eh. Ready. Kaya nga, pre, nakakaramdam na ako, par. Ready. Wait lang. Pula tayo. Pasok tayo mid-side, ah. Pamid. Pa-hydro lane tayo. Ganun pa-hydro lane, ah. Tara, cut na to. Tara, wave na. Labas kayo right side, pre. Labas kayo right. Tapos lubog tayo grass side, pre. Kaya, lubog na. Left naman. PR naman sa left, pre. Pre, yung Roko, nasa gitna nyo. Palag kayo nandiyan sa butas, ha. Gago, nakatigil kayo. Ibo yung labas, pre. Labas na kayo, Hindi uy. pa din yung OP. Labas na yung left side. Oh, Juan Paulo. Hinawa ni Sam. Pre, left ka pa Wheelchair, bro. Hinawakan, no? Hinawa ni Sam. Hinawakan ni Bulbul. Nagseno si Chulo. Hinawakan ni Bulbul. Ay, Nakita ko sila, nandun sila sa dulo para nakita dito. Nasasabihan nyo ako, tomboy. Mga bobo. That's it. ano? Bawal. Sino mo? Ready. You're a girl. You're a bad bitch. Ready. Wait lang, wala pa iba. Kalma lang. Regas lang. Wait lang. Tara, green tayo, boss. Green. Baba tayo pa generator. Baka lang Kasi dito. kami, low hydro. Yeah, diretso. Gamit grass, ha. Tara, tulak ng Epen, Rude. Sa amin, tangina nyo. Ano, Victor? Ano, Nandiyan ako mid, pre. Hawak ko mid-side, pre. Ano, lamino ka. Mid-side. Worker. Hawak pa. Wave kayo ng worker. Gagubos na to, pre. Linis na to. Pre. Pasok na kayo mid, pre. TH pa sa mid, par. TH pa.
Okay, palagpabuhay mga boss. Wala kang patawad, Pao. Wala kang patawad. Ang ina mo, Sino ba iba ka? nagpaprotect sa'yo, Pau? Taka, hirap mo nga bulin eh. Yung Base grass. tayo boss ha. Yung grass. Ready. Kawawa ka Pabulang. naman, lagi kang na-hold. Wait Yung lang, grass, boss, yung grass na pabulang, protection ah. ng grass. Wait lang, G, patay pa si Wait Pao. Sige, G. Ready Okay lang, na, ready lang. online na siya. Tara, pula tayo, pamid. Pula pamid, boss. Pula pamid. Pa-hydro lane tayo, pa-hydro lane na. Pa-hydro lane. Let's go, Chuyu, I killed that shit. Tara, wait na. Labas. Gamit right, pre. Tas tutok left. Gamit right, tutok left na, pre. Gaya, lubog sa grass. Galing pa, Hydro, galing pa. Pati Ah, pa. bypass. Bypass muna. Ano muna, tas astig. Nakasigil mo. Kaya nakatigil astig, pre. Sa astig tayo, sa astig. Wilapes. Wave na. Game. Ubus pa, par. Linis pa to. Gamer. Okay, I can do. Linis Ubus pa. pa, tol. Discarte pa, par. Bilis, bro. Mabulang, ah. Ready lang po sa Ang mabulang. ina rin, Charles, na may Alam nyo buhok. na yung sino mga imimute nyo, ha? Alam nyo na, guys. Ready. Rescue. Yung taglis, bro. Yung taglis. Wait lang. Piggy, Pula arise. pa epe na, boss. Pula pa epe na. Pares, oh. Sige, chase na yung epen. Tara, wave na. Lubog na tayo, lower hydra. Walang tao sa likod niya. Lubog na tayo, lower hydra na. Kaya pa lower hydra na, boss. Ah, bypass. Galing bypass. Nakatigil bypass kanan, boss. Nakatigil sa amin bypass kanan, pre. Yung bypass right. Kaliba, madami. Eh, bypass right pa. Lubog kayo sa right side, pre. Lubog sa right. Wala ko yung patawad. Eh, lubog sa right, ah. Palagpas sa buhay, boss, ah. Discarte niya pa. Base tayo. Okay, Base Bernard. muna, base. Sabihin mo, si Gina, saan kayo, G? Low hydro, flashing low hydro. Oh. Kaya ka nandyan eh. Okay. Flashing low hydro. Why you speaking Tagalog na, bro? Why you there? This is there, okay? That's your assignment. Okay? Green tayo, boss. Green. Baba generator, ah. Baba na, linis na yan, ah. Sagad na tayo lower hydro pagka-clean up, pre. Sagad na lower hydro. Pre, meron pa doon sa hagdan, ah. Pares, oh. No clashing. Sagad na lower hydro, pre. Baba na dyan, Sige, may hagdan pa. Meron pa. Baba na. Worker, no worker. Iwan nyo na sa akin. Kaya baba, tara galing upper high tayo. Kaliwa bypass, pre. Nakatigil yung kaliwa bypass, boss. Kaliwa bypass. PR na likod niya. Pinanggalingan, PR. Kaya ako si Piggy. Sige, gano. Ang ina mo siya na. Ang ina mo. Recover. Pusit mo! 152, boss! Base lang ba sa mabulang? Ready lang. Yeah, wait pa. Okay, Wait. Sige, minuro ka lang ng gano'n. Pula pa epen na mga boss. Ang casual. Galing worker TD. Pula pa epen. Sige, Galing bypass pa, meron pa. Galing pa daw bypass kanan na. Sige, unahin niyo yung bypass right, boss. Okay, bypass right muna. Tara, wave na tayo ng epen. Epen tutok, Epen road, pre. Yung Hawks bypass sa likod, ah. Get, stop muna. Double 30. Tara, angat. Nakatigil kay Ibo, pre. Angat na. Pirates galing Epen, ah. Likod kami. Epen road pa. Sige, nakatigil pa to, por. Linis pa to, par. Okay, linis pa po. Palagpa. Okay, palagpa boy, pre. Piggy mo ka Piggy, dyan. hawakan ko na yung Piggy. Bisa, man. Piggy. Classic rate. Ready lang, Lipat ka ah. dito pa, may epis dito. Uy, may FS dito. Kalma ka lang. Ito naman, Yeah, makalik boss, na mo wait agad eh. Pabulam. Okay na kami, G. Tara, pula pa Epen tayo, boss. Pula pa Epen. Tara, right Nasa mga kanan, pala, nasa right bypass mga pal, pre. May nababa pa right bypass, ha. Paalala ko right bypass, ha. Right bypass pa. Angat nga tayo dito sa bonside, pre. Angat kayo sa bonside, pre. Kaya angat mo na. Hanggang G1 side. Nag-eagle PR, ha. Palinis ako. G1 na. Right tayo, right. Ina mo, nabawi ako. Right, mag-wave mga boss, right Bo, side po. GL. Yung herd. Natibig ka. Linis ako taas. Yo, na DB? Eh, linis na taas, Hindi ka pre. mabot? Kanan nyo pa. Right nyo pa. Sige, discarte pa, spong sayang. Palag pa, boy, ah. Yung Sige, buso ba? discarte pa, par. Palag pa, boy. Di pa ako nag-i-call, kalma. Kalwa. Wala mag-ikaw. Makapag-desisyon na naman tayo dito. Okay na nga. Delikado yan, tol. Pinalala mo ba tol? Ay, pinalala mo. Di ko na napapansin eh. Okay, pinalala mo. Okay, let's go. Wait lang, boss, ah. Pabuo lang, ah.
Kaya tayo lang tayo sa mga hater, boss. Ready, Wait lang, ready, Gia, ready, wait lang, ready. Gia. Okay na kami, G. Copy. Wait lang. Wait pa. Tara, pula na tayo, pula, pa-epen na. Pula pa-epen na. Angat tayo, right bypass ah. Kaya angat tayo, right bypass ah. Sige, angat. Nasa pa-tower side banda sila, pa-tower side Sige, ah, pa-tower natakot ko side na. ah. Pa-tower side ah, pa-tower side ah, pa-tower side ah, pa-tower side ah. Sa torre Okay, makapala. wave na. Tower side tayo, left road. Hanggang bus makapal, pre. Sige na, meter nila, pre. Palinis ako, angat lahat, boss. Angat na. Palinis na. Ubus mo yan, Pao? Linis na yun, boss. Linis na. G1 side, boss. G1 side mga pala. Palagpas sa boy, boss. Kaya Hindi pa palagpa. natitibi. Aray, Sipaw. Ay, si Melberto. Palagpa. Nginat-ngat ko sila doon, tol. Base lang muna. Ready lang ah. Ready. Nasa 5 seconds. May pass side. Copy, pre. Pabula. Pass side, grass side na lang. Grass side PR. Ilang seconds? Flashing. Ronald? Okay Ready na lang, kami. pabula. Pula tayo, pula. Angat tayo dito sa unang bypass kanan, pre. Oh, nang bypass Pa-G1 daw, tayo, tol. pa-G1. Going. Diretso tayo. Paikot tayo. Sige, wave tayo pa F. Nandiyan na kami. Pasi pa Torre makapal. Ito yung pigi gago. Huli, pare. Linis. Kaliwa makapala. Tayo hanggang 30 road, boss. Hanggang 30 road. Counter pa Ay, to. O, balik Wala, yung G1. wala. Balik yung G1. Sige, okay lang. Balik G1. 3, 2, 1. Tara, Ain't balik no na tayo way. ng 30. Tower side, makapal. Tower side. 30 to. Tower side daw, boss. Tower side daw. Tower side daw. Ano sila nakatakot? Palinis ako. Victory Tower pa. pa, makapal par, nakatigil par. Kaya takatak namin par. Palinis to, tower pa hanggang Ayan, sa likod. Takatak po, tubo side par. Tubo side pa po. Pabalik naman ng 30, LK lang to. Pabalik ng 30. No problem. Si Chapin nakatakot. Gago. Parang miracle. Pabalik na 30. Behind, Parang behind, miracle. guys. Just push, Pabalik na 30 par. Linis pa. May equal Linis side, pa. pero may Good, ask very you a good. question? Bobo ng equal mo, Kuya Will. Why? What happened? What? Oh, Aray. Tan na eh. Pwede sorry, lang. bro. Wait lang ba sa Hulog pabula? na eh. Wala. Ready. Isang skill na lang Ready lang patay. boss ha. Ready. Wait. Tara, pula na tayo ulit boss. Pula. Angat ulit tayo unang bypass pa G1 boss. Sige, pa G1 pa rin tayo. ng MP. Kaya angat lahat boss. Tara, wave na. Buka tayo hanggang 30 side ah. Hanggang Torre makapal, Torre, nakatulala na to. Tawid tayo ng tubo side ah. Linis hanggang tubo side ah. Linis hanggang Tubo. Likod yung PR. Bago ka na, taka ko. Par. Linis pa likod par. Kaya linis pa likod par ah. Kaya Puta palag na na lang. ako. May harap dyan boss. Discard. Si Piggy. Base lang Puta, gina mo. Nagtatago, gago. Ba't nasa likod yun? Base Grabe, lang grabe. ba? Re-report Pigilip tayo. ka dyan. Ano tayo? Letter P tayo kay Chon. Ready. Tayo, Okay na kami, G. Okay na, G. Tara, green tayo, pabakal, boss. Green Oh, yung bulat, nagbulat. Green pabakal. Letter P ka kay Chon. Green pabakal. Dikit na. Linis na agad to, prepares. Puta naman, atak tayo, tol. Linis na. Pasok tayo, Phoenix Base, ha. Palinis ako na ito, para palinis na ako. Pasok muna, Phoenix Base, ha. Nasa likod na kami. Nasa likod na kami. Recover. Pasok muna dito. Ready. Para kas ako. Yes, ako. Tara, wave na tayo ng car park side patubo. Pre. Kaya diretso tayo. Labas. Kaliwa makapal nila. Kaliwa PR. Sige, linis to. Oh, right naman. Galing bato side. Ang tayo sumisipa. Bato side Galing naman. palikod na, galing palikod. Likod pa. Flashing sila. Labas sa Phoenix base. Gago, tigil pa to, pre. Palag pa. Huwag mo. Pabalik ko nga ya. I-discard nyo, par. Palag pa sa buhay. Sipaw. Base na. Aresu. Bas, pababa. Game pao. Wala mo, Game Pao. time. Oh, Yes, Okay. sir. Please come rescue me. Ready lang ba sa Bigyan Wala kang patawad. Nice, mate. Wait. Nice, mate. Wait lang, pabo. Oh, wait, yan, tanga. Ready lang. Oy. Oy, you're May pangalan speaking yan. backwards, Okay. bro. Okay na kami. Tara, green Yes, tayo. kami, Pabakal Paulo. ulit. Green pa bakal ah. Pa-G1 muna, boss. Pa-G1 muna. Oh, Yes, 3, ako. tara, paling na. Sabayan na to, par. Tatak na hitter. Sabayan na pabakal, par. Sabayan na pabakal, pre. Yung mga blind spot, pre. Sabayan na bakal side, par. Sabayan na bakal Tayo, tol. Palinis ako. Sige, linis Tagal natin. Yung ubusin nyo na yan. Dibap na yan.
Pre, ang dami nakasandal na FS sa kanila. Pawat ako ng mga Reso, FS. reso na, reso, reso. Resan tayo. Pares Porta kami. na lang, Pre, may yung mga mga buhay pa, reso. yung mga bago reso. Recover na. Pre, yung si Pika. May ilaw kayo sa portalan. At tapalikod, pinanggalingan. Pre, sabayan nyo gago. Hito. Ako na dito. Pinanggalingan. Hitabol. So, Tara, win na natin tatangkay FS. ko sila Nasa kaliwa lahat, lang sila, boss. Oh. Nasa left lang sila. Nasa left side lang sila, par. Nasa left side lang. O, recover tayo dito. Bituan nyo na. Green yung hindi na reso, boss. Green yung hindi na reso. May isa pa, par. May isa pa. Okay, Ready. patay niyo yun, Parekas lang Ates po. naman. Parekas lang. Cheater, buhay nyo. Pre, tara, wave na tayo pa Phoenix Base, par. Wave na pa Phoenix Base, pre. Pa Phoenix Base lab na. Rampage. Balik likod, lalaban na. Dito lang tayo. Chochok natin. Tara, discard na. Jeno ko. Gago. Tigil to, boss. Palinis. Lasa. Sagad ng dulo. Nadibab ko yung dulo. Palinis na. Recover. Next one, Loki, Loki. Galawang balik na to, par. Linis. Okay, kakain na. Linis na. Tara, wave na. Pasok na. Kain na. Kain. Kain na. Happy dinner. Recover dito, pre. Mga sumunod ulit yung Ramis, pre. Ready. Bakit lang, babay? Wait lang, parekas Wala nga, na. pre. Tara, wave na tayo, Phoenix Tuloy. Base, pre. Pa Phoenix Base na. Clear na. Kaya diretso tayo patubo side, pre. Patubo. Asa na yung clash yan? Ano? Okay. Nasa na. Ano? Likod daw. Likod. Tara, laban ulit tayo. Tayo, Phoenix Base, pre. Uy, naunahan Phoenix ako. Base, pangatlo na to, pre. Pangatlo na to, pre. Linis ulit. Right side, help. Linis, do. Likuran tayo. Yung por. Bisa, pre. Di kasi nagsasalita yung scouter natin eh. Ay, Ako solo episode ako dito. Puta ilang PR to. wala kang patawad. Ready. Isa lang G para makapag-advance kami, G. Basta nasa sa bungan lang kami. Mahali kami sa bungan. Base Okay, tayo, G. boss. Mabula. Ready. Mahali sa bungan. Wait lang, boss. Tayo lang saglit. Pabuha. Tara, pula tayo, boss. Pula. Sa Sabungan Bypass dadaan na. Sabungan Bypass tabas. Kaya angat na. Buka dito. Pa Jiwa side sila, boss. Pa Jiwa side. Gamit Bakit left po side. na lahat yan, boss? Gamit left side. Ano? Gamit left side. Sige tayo G1, par. Sige tayo G1. Scouter. Ang sakit ng buki. Angat G1 tayo. Galing na. Laban na tayo pa tower side, pre. Pa tower side na. Hatak na yung growth. Ano mo lang? Tinatangke ko pa sila dito. Galing pa ng portalan kaliwa, pre. Portalan kaliwa Ay, daw. putang ina mo. Portalan kaliwa pa. Gago, linis pa to, por. Linis pa to. Linis pa to. Pusin nyo. Par. Base tayo, par. Pumiyok kasi ako. Gago. Base lang muna, boss. Ready. Ang ina, di Okay, pinasin mo, lang, Arthur, boss, por. Ready lang po. Wait lang, G, patay pa sa amin si Juban. Wait lang. Sige lang, G. Ready. Wait lang. Parte ko pala si Okay, Kuya Will. pag-uulam po. Okay na, G. Copy. Tara, pula ulit tayo. Chase tayo. Pasabungan ba pa sila? Angat lahat, boss, ha? Chrono order na. Tara, hit na to. Ay, Sige na, putang ina mo. taas na to. Gamit left, pre, maluwag left. Galing 30, yung galing 30, boss. Yung kaliwa. Yung God Zane nga po, di ba? Tara, diretso tayo ng hanggang G1 side. Tower tayo. Tower side. Help! Tower side. Balik tayo pinanggalingan, boss. Balik pinanggalingan. Likod nyo pa manihis, pre. Manihis pa. Kaya discard Tanga ka naman. manihis, ha. Balik pa. Abis tayo. Ulang. Mano ulam? Ano ulam? Ready. Ulam ba sa wait lang pa. Kumain ka na, lab? Ayun, ina mo, G? Okay, Wait, tara, green tayo, boss. Green. Tara, chase tayo dito. Per Hydra. Yeah, chasing. pa-chase na. Diretso tayo. Nakataligod, boss. Nakataligod. Gago, nakataligod lahat, boss. Diretso. Kaliwa makapal, boss. Kaliwa. Patubo. Loki pa. Yeah, tubo ba to, pre? Butas yung left natin, ha? Left side natin, ha? Kaya sagad na, hanggang tubo, boss. Portalan nyo. Likod. Tidin na likod, pre. Advance sa setter sa likod, pre. Abutin natin dulo nila, pre. Abutin natin dulo. Eh, linis na. Yan, nalag. Paki-clean up na, boss. Paki-clean up na. Recover tayo dito. Recover. Alin, Tara, tubo ikot tayo ka? pa-tower. Pa-tower daan. Nasira lang to. Pa-tower. Sa likod pa, Pa-tower. Okay, pa-tower. Tower. Salpukin niyo sa tower. Sige, mga boss niya. Sige, salpok pa. Okay, discard po. Boss, pakispong ata, pre. Palag pa. Base tayo. Andahan lang saglit, mga Ayun. Tangina na, shoot.
Saan? Pao, kamusta ka, Pao? Puto, di mo makain. Salitaan. Eto. Tagal, pabubo ka ng pabubo. Pabubo ka ng pabubo. Oy. Gato kayo. Easy. Boss, pula tayo. DC ka pa. Unang bypass tayo, unang bypass pa, G1. Unang bypass. Nakatingin sila sa lahat. G1 na. Na-DC siya. Nakatingin. G1 na. Kaya pabuo lang. Tara, wave na tayo pa tower, boss. Pa tower. Get tower side tayo, boss tower. Pwede tayo. Wala, dito sa may ano, klase sila. Wave na. Gamit right ha. Buka kayo sa right, boss. Buka sa right bago tumutok na left. Palinis Sa na ako. kulungan. Palinis na ako. Rico. Linis na, pre. May sumusunod. Waited. Galing kulungan kanan. Piggy, dito ka. Piggy, huli, pare. Yumawo. Pasok kayo dito, pre. Pasok kayo sa portalan nila, pre. Pasok kayo dito. Tapat kayo sa manek. Puputayin! Ano na? Pre. Ay, no, tapal yan, no. Yung si Emilio, gago. Sa likod. Si Emilio. Puta, ba't may pasok nga sa likod? Kaya ano, kaya pon pasali nga to dito natin. Oo. Base lang muna. Sorry. Ready. Pabulang boss ah. Wait lang boss ah. Ready. Wait lang par. Pabulan tayo. Wait lang po. Wait. Tara, green na po. Green na. Tara, pabakal tayo. Bakal. Ikaw, Will. Wala mo. Ng Awa, Phoenix ah. Dito sa may. Buka tayo. Kanan bypass. Meron din sa harap pre. Di ba na yan ba? Kanan bypass Galing tayo, hydro, kanan may galing bypass, hydro pa, kanan- hydro Okay, pa. galing upper. Sige, dito lang tayo sa low, pre. Diskarte tapal lang tayo, par. Okay. Diskarte Okay, Will, atin to. Linis to. Sige, ano? Ikaw, Will, atin to. Okay, hatak ko pa, pre. Ikaw, Will, atin to. Hindi kami, oo. Likod nyo. Gago ko lang kayo. Linis. Ito ba? Lanso. Dito sa bukin. Gag. Tayo, par. Kaya na Dahil saglit ah. Hindi pala yun. Base lang ba sa ready. Gago na dagdagan na ng case pa. 112 lang siya kanina eh. Wait lang ba sa pabulang? Wait pa. Okay namin, G. Tara, green tayo. Upper hydro bypass tayo. Tabi dyan, G. Ako mauna, G. Tabi ka dyan. Oops. Wala ko sa'yo, G. Ito, galing ba ba? Nauna ka, G. Okay lang, G. Wala, G. Bakit sila low skill, G, di ba? Diretso. Galing pa ng 30 side, 30 side pa. 30, tara, wave na 30, pre. Nakatulala PR dito. Tatak dito. 30 side. Yung cult, tuwa mo. Kaliwa daw. Pasok Phoenix base. Pasok Nice na. shield. Nahatak ko dito. Nahatak ko sa Phoenix. Hawak May ko bat na dito ba? sa Phoenix Pasok na sa Phoenix Gago. base. Pasok na Phoenix base, pre. Linis na. Rico. Linis na. Sulit ako. Ano to? Ali? Fred. Nagbabawi si Pau, par. Nice one, Saldi. Kami Saldi, oh. Bite Bang, Saldi, oh. Amen. Starte Yeah. pa, par. Palagba, no? Yeah. Base tayo, pre. Tinatamaan mo pala siya eh. Ready lang. Kapatay na ni Wait Saldi. lang, G. Wait lang, Copy, G. Kapatay na pinakamalakas na setter of the world. Tapos ka dito, ano? Wait lang ba sa? Mabuo Okay, lang. okay na kami, G, ha? Tara, green tayo. Pa-upper hydro ulit tayo, boss. Tabi dyan, G. Ako mauna, G. Tabi ka dyan, Wala ka daw, G. Bigyan mo kami dan. Diretso. Pasok Phoenix base, par. Pasok Phoenix base. Inabot. Pasalubong ulit yan eh. Pasok Phoenix base, ha. Tara, linis tayo pa Carpark side, ha. Pa Carpark, ha. Loob Sige, lang tayo. tingnan ko sa likod nyo, G. Likod nyo, Labas muna. Saan? Babalikan Ano naman eh? No. Tara, paharap tayo, patubo ba to? Right natin. Sige, dyan na namin to left side par, linis to, gogo. Linis to. Tawidan nyo yung astig, pre. Tawid sa astig, walang babalik. Tawid sa astig. Phoenix base, Rampex. Phoenix base pa daw, bas Phoenix base po. Phoenix base Pataka dyan mga kayo, Will. Palagpa, boy, palagpa. Bulagta sila eh. Hindi sila Palagpa, pinalaban. boy, mga boss. Palagpa. Yan godlike na yung ano ko, boss ko. 141 na. Ngayon na nyo. Yes. Naglalag lang ka si kanina. Oo, Yun na nga. niya. Naglag lang, mate. Oo. Naglag, mate. Wait lang, Parang po. wait lang. Bakal Ah, mo, green mate, na ah. tayo, green na pa bakal, pre. Chase na to. Ito na to, par. Anong gagawin dito? Chase na to. Pasok ng Phoenix base, ha. Tara, pasok Phoenix base, ha. Blind spot kaliwa, meron. Diretso. Kalma. Kamal na! Pere.
Tapal pre, meron ilang piraso yun. Sumusunod. Tara, labas. Likod. Hatak na to. Likod na, hatak finish pre. na. Labas na. Hoy, Labas bakit na kayo ng naman armor, ako? pre. Labas na armor, pre. Gago. Si Nori. Boy pa kami, boy pa kami. Ay, nakakahawa ya. Linis na. Gusto rin tayo, par. Meron. Tangin na, busahan na yun, pre. Ay, napatawa ka kasi. Napatawa ka talaga. Ready. Tangina, Ready. nagpatawa ka. Ang over. Wait lang, Gia. Patay pa. Ang over, par. Ang over. Ready. Wait lang, boss. Ready. Tara, green ulit tayo, boss. Pabakal. Nandito yung mga tubelets, pre. Pabakal side. Pasok ulit tayo. Phoenix Space, pre. Phoenix Space, pasok na. Lubog na, loob, par. Lubog na loob. Sabay nyo pa tong ano, pre. Money heist pa. Par, pasok lahat, pre. Yung hawks. Gana rin. Tara, abante na, pre. Manipis na to. Manipis na to. Pareso. Pre, lubog na kayo dito sa kaliwa. Dito tayo mag-RT para kita natin. Likod, siya. Likod. Nakatigil yung likod, pre. Likod nyo. Gago, hawak ni Ter. Hawak ng Ter, par. Palinis ako. Naliguran sila. Sabay nyo pa Rampex, pre. Gay Rampex pa, boss. Kaya pa yan. Gay, linis pa sa Rampex, boss. Linis pa. Abis tayo, isa pa. Ito, yung par. Pabo. Gay, ready lang. Pabulan saglit. Yeah, wait. GL, slot kami dito, GL. Ready. May slot na. Wait lang. Nag-out. Putang ina. Tara, green tayo, boss. Green. Bakal ulit daan, par. Tara, wave tayo. Puta naman, pre. Diretso. Nakatigil pa, pre. Wala kang patawad, oops. Wala kang patawad. Diablo. Pinahinto ko na. Tinahin mo na lang, bro. Slide ako. Kababayan eh. Nag-slide, pre. Sorry. Tangin na kasi matutuloy. Tatanggalin ko nga yun. Wait lang, puntahan ko. Wait lang, boss. Wait lang. Copy. Pabulang. Copy, par. Ready lang. Okay, wait lang, boss. Nawala na, pre. Tara, ano na kayo? Green na kayo. Atras muna, G1. O, dito lang. Ready. 3, 2, 1. Tara, balik. Dikit na dito, par. Dikit na. Linis tayo. Nasa C4 road. Tara, pabakal ng wave, boss. Pabakal side na po. Pabakal side na tayo. Bakal side na po. Nakatulala na dito, boss. Puta, ilani, oh. Puta. Diretso. Likod nyo, PR. Galing bypass, ha. Likod galing bypass, PR pa. Padiskarte pa. Palag pa, boy, boss, ha. Palag pa. Gago, boss pa, pre. May hanapin lang ako. Adorable ka pala eh. Linis pa. Adorable pala eh. Grass. Adorable pala kayo eh. Face pong tol, grabe. Adorable pala yan eh. Boys, Spongpor. Grabe ka, Spong. Spong. Bigas, Ponky. Grabe ka po. Par, Wait lang, boss, ha. Ready. Patay pa parte namin. Copy, pre. Pabulang. Sanji, nagbabaps lang. Okay, ready lang. Dito yung astig. Ready. Okay na parte namin, 5 lang kami. Tara, ano kayo, pre? Green, babakal muna. Green bakal. Dikitan nyo muna LK, ha. Tapos pa-G1 na kayo, ha. Tapos pa-G1 na sila, pre. Bukas sa grass. Okay, linis grass, par. Linis grass to. Hanggang C4 entrance. Likod nyo, PR. Galing bypass ng upper high. Nakatigil pa, pre. Nakatigil pa likod, pre. Balik na likod. May TD pa. Jared. Diskarte. Ito, gogo. Linis pa, par. Asan yung nag-uubos na yan? Tagal na ako. Palag pa. Saan niya nag-uubos na yan? Gago, gusto kayo sa'yo, par. Pagkita mo. Pre. Ba't yung batang yan, ha? Magkakagil tayo dito, inuubos mo kami. Gago ka, Wait lang ba? Ready ba sa pabulang? Wait. Sige, Tara, green blue tayo. Blue. Angat tayo pa. C5, balinis C5. Loob lang. Sige, hataw na yan sa hitter. Ang hitter na ito, pre. Balinis. Pa-recover ako. Loob lang tayo, boss. Loob lang. Kalma lang loob.
Tara, pa G1 tayo, pre. Pasok. Ay, tapal kayo, tapal lang tayo. Tapal lang. Abante Ako na kawin. abante butas. Sikat, sikat, Nakatawid. sikat. Go. Di tayo natama. Naka-cheat siya. Alias eh. Walang ganun. Gago ka, tol. Sila lang. Huwag ganun. Red. 3, 2, 1, restart. Pink. Okay na. Sinabi na sa akin ni Chan Chan. Kevin. Wait lang. Doon pa rin, Rap. Kailangan niya. Oops, doon pa rin. Okay, copy, pre. Ilan seconds pa yun? Red lang, wait lang. Okay na kami. Tara, blue tayo. Nga tayo ulit C5, pre. Bukalan dito. Clashing dito, kagulo dito, pre. Linis na. Crossing daw ah. Linis na. Sige, linis Likod daw. pa, likod. Likod daw, PR. Hindi mo na sinabi. Wala kang patawad. Bus ko Spong. Tangin na mo Spong. Grabe naman. Discarte pa, par. Ano, likuran tayo. Nandun yung GL natin. Okay din. Okay din. Gago! Guys, na. Kamay nang yun. Di ba? Naklibad sila. Hindi yun yung point doon. Sabihin mo. C5 flashing ah. Sabi. Mapal. Gabi. Ilan seconds pa, Mel? Wait lang, G, papatay pa kami. Ready lang. Pabulang muna. Okay pa, epis namin. Isa lang, epis namin. Yeah. Pabulang. Okay na kami. Ready lang muna. Okay Tara, na ano kami. na tayo, par. Blue na. Tara, kalas dito. Paano muna kayo? Paloob muna na oval side muna. 3-2, tara, angat na pa C5, pre. Doon pa rin sila sa portalan, gago. Nasa Sa C6 portalan kaya. pa rin sila. Hatak ako dito, pre. Sa portalan natin. Dito na kami. Portalan side natin, para. Meron pa sa Ako portalan. lang kasama, boss. LK lang Okay? to, para. LK lang to. Wala tayo kasama. Oh, yung 4, nandun po pala. Ang ina LK yun, nandun lang nagstay sa portalan. Gago. Tatlong center kami, nandun lang kami. Ready lang ba sa pabulang? Kaya pabulang. Wait lang. Ready. Wait lang, G, wait lang, G. Boss, copy. Okay na kami, G. Ready lang po. Blue pa tayo, pa SG base muna. Tagusan nyo muna tong rampage, pre. Tagus muna sa rampage. 3-2, tara, balik na. Hanggang C6 ang linis nito, hanggang portalan natin. May naangat pa ng bypass. Unang bypass ha. Sige, linis to. May hasher sa likod ng pirasa. Nice one, pre. Kaya linis na to. Right na kapal, sa mismong portalan, boss. Sa mismong portalan natin. Palinis ako. Lubog nga sa blind spot, boss. Palinis ako. Kaya palinis ako. Galing pa C5 pa. Hanggang C5 ba linis, boss? LK na lang to. Hanggang C5 linis. Hanggang C5 pa. Yung C5 linis tayo. C5 linis. Oh, TD paligod. Kaya palag na lang sa boy, mga bossing. Putang ina, sundot yan. Gago ka! Ang ina mo, naubos ko yung LK. Ang sarap, mga tendera. Base tayo, boss. Ay, sorry. Ready. Tindera ng ano? Quick. Wait lang, Sa bakery, boss, gago. Pabulang po. Ready lang. Wait lang, G. Mag-shoot lang ako. Okay na, G. Ready. Tara na tayo, boss. Blue ulit, pa SG base muna. Tawidan nyo itong THC. Pemich. Tawid dito, tawid. On 3, 2, tara, balik na. May kadikit kayo, si Tag nasa gitna niya. Pares ako. Linis na. Linis na. Hanggang C5, boss. Angat, balik tayo. Ito, kaliwa, galing, Use entrance. Pasok nga tayo, Pasok, doon tayo mag-RG, pares ako sa may labas, boss. Tapal kayo likod, Manihis, pinanggalingan, nagaling C5 ba? Tapal na sa Manihis, pre, Rampage pa, loob lang tayo, boss. Kusang lalapit, harap lang tutok, mga boss. Kusang papasok yan, boss. Kusang papasok. Likod na rampage. Nahilo sila, nahilo. Magkaparehas kasi yung badge, gago. Oo nga. Parehas, artas, may puti. Ready. Oo nga, no? Okay lang. Bakit kaya? Ready. Sister company. Pabula. Tara, green na tayo. G1 daan, boss. Green, G1 daan. Green, may kasama yan. Dikit nga dito sa Manihis, pre. Tara, chase na to. Kaliwa makapal nila, boss. Kaliwa grass. Sige, linis na to. Ang dami pa sa labas, ha. Labas lang tayo, boss. Labas lang tayo. Ready lang, ha. Tatapa lang tayo, ha. Okay, walang tao sa likod natin. Walang pupush, boss. Pipili to. Sige, yun, hatak lang, pre. Lamang tayo sa hatakan, boss. Par.
Tara, pasok na. Yung bago reso, pasok tayo. Nasa loob na ako, boss. Oh. Hatak na loob. Likuran na rin sila. Talikaran na rin. Base tayo, pabuulan saglit, mga bows. Red lang pa. Sorry. Ako pala yun. Sorry. Hindi ko nakita yung TN, pre. Nagwilo lang ako. Atakakampi ko eh. Sorry. Wait lang ba? Pabuulan. Ready lang G, po. okay na kami, G. Ready lang po. Wait, tara, blue ang tayo C5. Blue pa C5 ba? Blue pa C5. Dikit na, boss. Dikit na. Sabi, Ayan, boss mo, nasa likod niya yung setter, ah. Naiikot Loob lang tayo. tayo. Likod natin. kayo. Pailalim. Galing Eagle! Wala, G, wala, G. Sa entrance pa. Sige, linis pa to. Loob lang tayo ng C5, pre. C5 lang maglaro. Tapos tutok pa labas, ha. Tutok pa Wala ilalim. pa, G. Ilalim ng C6. Sige, nawat. Pailalim ng C6 ang tutok, mga boss. Diskarte pa sa buhay mo. Diskarte pa. Base lang, ready lang. Stop it. Ready lang muna. Wala ka, G. Muna. Sayang. Sinuntok ko Okay, na wait yung likod lang, ni boss. Piggy. Ready. Okay na kami, G. Copy. Wait lang nga po tayo. Wait lang po. Antayan lang saglit. Tara na tayo. Green. Pa-G1 tayo. Pasok tayo G1 basta. Pasok G1 na. Pakiyo sa entrance ta. Gitna, Tara, galing dito. Naunahan ni Kuya Will Par. Kita par. Linis to. Ina mo. Papatay na. Linis na. Tabal Ano ba? Pre, yung isang setter sa likod. Sige, ako Tabal pa. ko. Gago, hatak ko pa, pre. Palinis ako. Swish, Erin 175. sa likod. Yung Erin sa likod. Fish, okay na, patay na. Apple ba? LK pa. Hatak ko pa sa labas. Huwag niyo natapalan! Basta nyo lang. Oh. Galing G1 ha. Oo, sige pa. pa. Eagle! Yung illegal natin nasa Fuck you! Wala, hindi ko maikot, pre. Kasi performance ko, pre. Kahit ko Lumit mo, Kuya Will. na-mention ako doon, pre. Thank you. Galing mo doon, Kuya Will. Hindi ko na binigay sa sarili ko. Ready. Hindi yata alam, champion to. Pabulang. Patias nga. Green ulit tayo, boss. Green ulit. Tara, pa G1 pa rin. Yapon. Pasok agad, boss, ha. Pasok agad. Pasok. Yes, Wala mag-hesitate, pre. Lubog. Yung tutok left. Hindi tayo machuchok dyan, pre. Makalabang Unahan lang natin. Bakal side banda John! ba meron na? Bitaw! Bakal side banda. Angat kayo ng bakal. Sorry po. Ino mo siya. Tama magalaw. Wala akong skill. Panila dyan. Ay ano. Tapos pa. Sige, linis May pa, pre. panitpong. I-discard pa. Kaya pa. Pang pala. Ready. Pala pa doon. Ready. Tara, green tayo. Bakal. Balik Mashing ka, sa bakal. Green lang tayo. Portalan lang tayo, boss. Portalan lang. Kalma lang. Bakal lang ako. Siguro lang ano. C4 entrance. Sige, nawat C4 entrance. Likod. Ay, si Eagle, pre. Nice. Recover. Tara, pa-G1. May manilip Yung pre, pa-G1. Linis labas lang tayo. Para labas lang, boss. Ano tayo, Labas lang. Walang papasok, boss. Machuchok tayo. Namin yung maldita niya. Pasok na dulo. Paano tayo pa Likod. Wala. Hindi na makakapasok. Likod pa TD. Laban na lang. Yan lang parang pa ya. Yan, laban na lang sa TD. Diskarte sa labas. Linis pa yung labas ata, pre. Palag pa. Nabula ko nung ano mga Laban pa buhay, par. Obvious tayo, pabulan saglit. Ready. Yung mga hindi gusto yung i-call ko, pwede kayo mag-live ng guild, ha? Ready. Sinabihan ko naman, guys. Ito lang Eagle, Kuya Will. Ganda. Solid. Sobrang ganda. Sa mga Wait lang, boss, ha. Pwede kayo mag-live. Ready. Wait lang, boss, ha. Blue tayo, boss. Blue. Pasok tayo, nok. Blue panok. Pa-G1 side tayo, boss, ha. Tara, linis na. Nagre-recover dito, pre. Salpok G1. Papalag kayo. Linis to. Pre, yung Cosmo na ng mga archer sa likod, ha. Gana rin paawat, boss. Kaya linis to. Ako na hitter, gago. Linis to, par. Ubus to kay Saipar. Abante na, maliligar na, pre. Dito, aray ko. Abante na. Palag pa sa buhay, boss. Abis lang muna, ready lang, ah. Antayan lang saglit. Ready lang po, ready. Pabulam po. Wait lang. Ilan dyan? Ready pa, boss, ha? Sige, copy, ha. Pabulam.
Pabulang boss, pabulang. Okay na kami, G. Tara na kayo, pre. Blue, angat kayo C5, chase kayo sa Money Heist. Pareso ako. Patores sila. Pareso nga ako. Sa PLDT, PLDT. LK, yotakot na. Diretso, linis lang. G2, Galing PR. kayo sa entrance. Galing kayo sa entrance, boss. Galing kayo sa entrance. May Use butas. entrance side. Use entrance, boss. Use entrance. Kala nyo lang, par. Use entrance. Sa likod nyo, sa likod nyo. Okay, linis pa. Sa likod nyo! Diskarte pa, par. Linis pa Pinagdaanan pala dyan. Oo, meron. Kaya nga. Diskarte, par. Gago, mundo po kayo. Diyan po pala kayo, par. Palagba. Wala, tinuro ng GL eh. Sabi ng GL, sinilip po. Pwede bumaba dyan. Ayun, tangin na mo. Tapos sa inyo, par. Palag na lang, PR na. Rampage na. Base na. Kagunggang baba pala, pwede pumasok. Base lang muna, boss. Ready lang. Hanggang converge. Hanggang converge, pwede pala umakyat. Ready. Wait lang, boss. Sige, pabulan tayo. Kakapatay lang na iba. Ready. Kakapatay lang ng ano, heater. Copy, pre. Okay, ready lang. Wait lang, wala pa may EPS na. Pakit ko, go. Okay, wait lang, boss. Okay na kami? Okay na kami, G. Para blow tayo, pa G, pasok Pasti ka pa C5. Maliliguran. Pasok kayo, dahil hindi ako reso, pre. Pasok kayo, Nagigil sila, nagigil. pasok. Sige, nagigil. Sa PLDT sila. Pasok kayo natin. Pasok. Pasok ka. Galing ng nuk. Meron sa dulo tayo, dulo. Ganyan na lang to. Pero ubusin mo ka, Mel. Dulo PLDT, boss. Dulo PLDT. Ito, Mel. Ay, napatay ako. Dulo PLDT, gago. Galing baba. Galing baba. ilalim, kutang ina mo. Ganyan, galaw kayo. Ba't ako? Ang bobo ng wave doon. Galing sa baba. Favorite ako. Hindi, at least alam na natin kung sa tayo may pwesto Okay, sige, palagi. pwede Ha? tayo. Maganda kasi yun eh. Malawak kasi. Okay, ready. Dun tayo. G, huwag ka magpadala, G. Wait lang, wait lang, G. Sige, Patay tayo tayo. lang saglit, boss. Tayo lang saglit. Ready. Ready. Game na, G. Game na, G. Saka blue, baba tayo ng bypass baba tayo bypass dito sa OB side, pre. Baba tayo dyan, baba kayo. Linis yan. Meron dito. Linis yan, par. Linis yan. Pwede na umangat iba, pagkalinis niya na. Aray, madami pa sa bus. Linis na. Sige, bus pa daw, bus. Lubog bus. Pre, paki-clean up na ako. Tapos kita tayo sa taas ng QC, pre. Sa oval side tayo. Oval side. Angat ng QC, boss. Angat ng QC. Regalber dito. Angat kayo C5. Angat muna kayo C5, boss. Hayaan nyo muna tumakbo. O, 3, 2, 1, tara, balikan natin. Hitable na to pagbalik, boss. Pre. Sa kulungan. Pabalik na. Okay, pabalik na. Doon tayo sa PLDT dadaan, boss. Tara, PLDT tayo. Bababain natin doon. Galing Ako natin C5 sila last C5 na lang, pre. No chase na. C5 na lang. Gago ka na ano ako. Aray ko. C5 na lang po, mga boss. Palagba. Linis pa. Kinakina mo na ating tag 250. Okay yan. Tangina kasi, pre. Dumating yung DD. Sayang, pre. Doon sana tayo sa PLDT. Ganda sana ng ikot nyo nun. Nakatingin Pababa na sa amin. Grabe. Ready. Pabulang Wait lang. Wait lang, G. Patay pa. Okay na. Gabi. Okay na, G. Tara, green tayo, boss. Gito na dumana. Pasok tayo nook side, boss. Pasok nook side. Lo dito. Tara, baba tayo. Eto, pasok ng PLDT. Tapos baba tayo dito, boss. Baba. Linis ilalim. Okay, linis ilalim, boss. Tapal butas pa. Lipis na lang. Okay, recover tayo. Pabulang. Huli natin, Jet. Recover lang ha. Tara, baba tayo ng Basgras, pre. Basgras dito sa bypass C6, pre. Baba tayo Basgras. Kasi nga, Clashing dito, clashing NN. Gamit rate ha. Tara, linis to. Hindi pa. Hindi galing OB. Naawat. Nice to. Sige, pawat pa. Ang dami pa sa bandang ngayon ha. Tara pa, OB na tayo mag-focus, pre. OB focus na tayo. OB pa. OB pa. Tawid na lang. Tawid. Palit pwesto lang, boss. Sige, nahatak ko likod. Linis to, boss. Ubus pa. Ispong. Clean up pa. Gago, sinuntok Wait ni pa to, Spong. par. Palag pa. Ubus din dun sa Saipor. Linis pa. Gogo, tumulon yung pulse dun sa Saipor. Palag pa. Suntok. Linis tayo, par. Pabulas. 30 seconds. Happy. Ready lang, last clash. Ready. Pabulang, boss. Wait pa. Kalma. Tara, blue, baba ng Basgras. Linis dito. Kanya-kanyang sayda. Huwag nyo nabitawan yung mahal nyo. OB side makapal, right makapal. Baba na ng Basgras. Taas right Galing pang makapal. OB. Right. Paksa mas, oh. Right makapal, boss. You one shot only, pre.
Loki, galing likod. Pinanggalingan natin, Loki. Pinanggalingan natin. Sa pinanggalingan side natin yung Loki, mga boss. Nice, G4. Nice, G-Pre. Abang, mo. Nice mo. Oh. Di ba pa? Putang ina, sarap. Ano. Sarap ng pepas mo. Sarap ng gaming mo. Gaming. Gaming. Grabe oh. Nakuha pa ng Legions yung Pasi. 0-0. Farm gods. Ina Farm mo. gods. Grabe. Trabaho talaga. Trabaho. Grabe yung KD natin. Parang ganda.